ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯁꯂꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯀꯦꯔꯣꯂꯤꯅꯥ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯆꯦꯡ ꯃꯤꯇꯩ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯀꯣꯟ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯛꯂꯥꯝꯕꯁꯨ ꯀꯣꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯛꯂꯥꯝꯕꯅ, ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣꯅꯦ? ꯂꯨꯈꯣꯏ, ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯐꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗꯅ, ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯐꯕ ꯌꯥꯎꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯛꯄ ꯐꯪꯗꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯗꯩꯅꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅꯅꯕ ꯑꯐꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯁꯤꯁꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯧꯕꯨꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦꯗ, ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯜꯂꯦꯕ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯤ ꯃꯌꯥꯡꯒ ꯀꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯀꯪꯉꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅꯁꯨ ꯅꯥꯔꯤꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯍꯣꯏ, ꯅꯥꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯗꯤ ꯀꯨꯀꯟ ꯑꯃꯅꯤꯍꯩ꯫ ꯃꯥꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯅꯅꯕ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯀꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯃꯤ 10ꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯀꯣꯟꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯛꯂꯥꯝꯕ, ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯈꯨꯀꯟꯁꯤꯗꯤ ꯀꯨꯀꯟ ꯑꯃꯅꯤꯍꯩ꯫ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯁꯤ ꯆꯍꯤ 15, 16ꯗꯤ ꯁꯨꯔꯝꯃꯅꯤꯗ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯄꯨꯡꯒ ꯐꯥꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯀꯟ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯜꯂꯅꯤꯕꯨ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯁꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯅ ꯐꯪꯕ ꯂꯥꯏꯄꯣꯛꯀ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯨꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯂꯥꯏꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛꯂꯥꯝꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗꯅ, ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯐꯕ ꯊꯛꯄꯒ ꯐꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯔꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯈꯪꯗꯦꯕꯨ ꯂꯨꯈꯣꯏ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯆꯍꯤ 5 ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯛꯅꯈꯤꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯈ꯭ꯔꯕ, ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯋꯥꯠꯇꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ, ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯕ, ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥই ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯕ꯫ ꯂꯥꯟ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯅꯨꯡꯅ ꯈꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣই ꯃꯤꯆꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡ, ꯐꯧ, ꯆꯨꯖꯥꯛ, ꯍꯋꯥꯏ ꯆꯦꯡꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯨꯟꯗꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯩꯗꯅ ꯊꯝꯖꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯅꯔꯨꯒꯦꯅ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯆꯪꯍꯟꯗꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯨꯗꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯆꯥꯛꯂꯥꯝꯕꯅ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯥꯟꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯎꯍꯟꯗꯅ ꯑꯐꯕ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯄꯤꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯅ ꯁꯥ ꯁꯟꯗ ꯑꯣꯠꯄꯗꯧꯅ ꯑꯣꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ 이닝ꯊꯧꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯈꯔꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒꯅꯦ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯒ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯒ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣꯗ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯐ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯍꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯉꯥꯛꯁꯤꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯕꯨ ꯆꯪꯉꯨꯔꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯍꯪꯒ ꯇꯧꯗꯕꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯈꯔꯁꯤꯗꯤ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯒ ꯁꯨꯝ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ ꯂꯨꯈꯣꯏ, ꯀꯩꯗꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯒꯦ? ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯐꯖꯅ ꯕꯥꯏꯗꯅ ꯎ ꯋꯥ ꯌꯥꯟꯗꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤꯅꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯐꯩ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏꯁꯨ ꯊꯥꯈꯤ꯫ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ
Machanupa lakwana ningthawai oikhibadagidi leibak masi pumloi hek loiredana. Ado lukhoi mayumbadi. Aha, karai mangkhrage. Hojikti ibani gi mangda chalobudubo. Ash, tokna hena chumangida. Adudi ibani di karai dagi isuna phaba loguni tawsidi. Ibani na khadang nomlingaida uhowdabanini. Aduna ibani khulgi pukhridagi anaiba isingdo soluba tabani. Khulgi pukhridi ising amata yaudradainya. Yaudra ningthawna semba khuldagi huralu tabanidana. Kamaina huralu doinuda thawai mangaga togani. Thawai di adu mangnani chara helaga ising khawranglaga aduna shiba laibaki ubana phatro. Lukhoina oi adu atai mafamda ising leibra hanamta thirugishilo. Lukhoi ga chaklambagado ising kon amamam paiduna thaknanaba afaba ising thiba yaba thirui. Adubu phangmandabadagi yamna wana khulda amuk halaklami. Khul yorakpadadi khul masal thaknanaba ising munabagi phuna chaina tawnabada asi ana yauduna miyam ama omsinduna leirami. Somdana loyumba numit taba ngaiduna ningthawna semba khuldagi ising tuminna huranduna numidangi amambada ising phuduna yumda halaklami. Aduga solaba naduna leiriba mamaga mapagada isinga phabadu mabuk thanna pithaklami. Imagi bungo nangna asuk luraba haukraba isinga sibo karaidagi no hek porakliba sibo nati khugi pukhri dubu isinga phaba yamna yaurabrane. Mapana mo haigumda nei bungo nangi isinga phaba sibo karaidagi no Chihi manga hena sukna kiba leibak ani gi lan hek hobadagi lan loiduna chahi ani hum surak labase sugumba haba hauba isinga sei thakpa sung phang hek phangkhidabani phanglaroi haina sukhalubani adabo isana ngasidi namaga napag eigida pukpina pithakpire aikhoi icha to bitusu ngasi aikhoina yare moi mapa Icha tombigi wato amuk hodokpiranu. Adudi imagi bungo ngasisu ising ase thaktuna ngasigi numidang ase leladra. Isasu onthok na maraibak thikre. Amuk hana naba phaduna isa kallaroidaba napaga nama aigagi khanbadane isa ase nuaiba karino khangdana wahana adum lendawrabra. Adugi khallaga dinhe Nama aiga napaga sei si khibana ju hena pharabajani. Icha wadanaba icha da yetanaba siragebo siyo yadana leiriba sinine. Hu charaga sigesu hu dilairadana ching maru amakhak phaba uba phangde. Khangdre lai sinai koida otba sei otli dako. Daina nate ekhoi leibak sigi ningthau sinani. Leibak miyamna chagadaba thakadaba pochai pumba lanmi thadokuna mullaga konungda loina pusinkre. Aduga konungdana kanamata changlakpa ngamdanaba dana achauba thong ama pansilaga thamkre. Aduga moina konung manungduda nungaina leile. Yam phatte ekhoigi ningthausi. Hanagi ningthauduga yam khete. Yarise ma baba ado najana chuja khara purakpani. Masiuna jaraga pothanaba tawrasi. Isadi karaidagi chujakno. Nati nangbu ningthawna semba khultana chatlaga isinga chujakasi hurala ira haiwania. Ha naman hairiba wasibo asingbro khumuni bungo. Karigumba phattaba misingduna ichabu phakhrabadi miha thina hapikranine nangbo. Ma baba nasa kaishu tawroi. Se chuja se charaga pothana batawshi dugui ma baba chaba phangdana khangduna misol amagumna sibadadi huralaga warabasu mullaga warasu chagadabani adubo leijadraba awana taraba lairabi imungdagidi nasana sugumba phataba thabase kaidawnungda tawroi se kharatuna charo mi changnaklabadi chaba mu phanglaroi adugo ima baba akhoina ngasi si yongna waribase landa leibak asige leibak lehau mai thadro manghankiba uwa kayabu yanthatuna kokthokiba
ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯇꯟꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯐꯕ ꯑꯐꯕ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯐꯪꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯈꯔꯁꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ 시대의 현독드나 람미 타독드나 아이코이도 뭐 어디베니도 어두베 이마 봐봐 너시 너사기 타모이다 어서버 그야 삐네버 그야 아마 품드나 레일버시나 까이럭버 마땀드디네 아이코이 레바가시 마특마카 오나 너짜나 투가이가니고 마땀드다 닝터우 하이바 미나이 하이바 이나 쿤바 라이르바 하이바 아무것도 레이드웨이나 loyumbagi asawbudu ubada mamaga mapagado machagidamakta yamna pakhacherami asumna tha khara hokre adubu lebaki awa anadi nongma nongmagi hengalakli masida amu konungdagi lakpa lanmi singna khungangdagi nupa nupi naha sing konungda thabak pini haiduna phaduna purami aduga naha oiriba nupa nupi singado ot naiduna ningthona thabak suhanduna chingmuk pak chawraba phazaraba konung ama semgatlami aduga thabak su yadaba nupa singbuna ningthau lakpana hatoklami nupi singbuna lanmi singda pithoktuna ot nairaba matungda hatoklami nongmadi konunggi lanmi singado loyumbagi khullomda sulaklami matam maduda loyumbadi mama mapagi chananaba thiba chatlingaida thengna hude adubu khulladugi nupa nupi kayade lanmi singaduna pharaga pokhirami maduda chaklambaga lukhoiga suyaukirami loyumbana yumda halakpada ngasi thokiba pawsing adu mamaga mapagana loyumbada tamlami aduga khullase thadoktuna arapa mafam amada loyumbabu chatkinaba suhairami adubu loyumbadi mamaga mapagadu huncheklamlaga chatpangamloi haiduna khongpham chetna leirami ima baba nachana hingliba makhaidi imaga babaga thadoktuna kidunungda chatloi chatpataragashu imaga babaga nachana pugani madu yaroi nei magi ibungo aduga ngasi laklammi balanmi singado hayeng amuka yumsida ichabu lawba lakani ne nangbo namana haribase asingbadi imung asida akanba ichalei haibase khullai kaigi mi singna lanmi singda haidokpadagi yum asida hanjan changlaklaga isha karaida lei karaida lochili haiduna nama ibanida yamna kihan khanghanduna ulamlabani ne aduna lanmi singado hayeng soidana ichabu lawba lakani karigumba ichabu lanmi singaduna phaduna pukhrabati ipa icha amuk hana unaba phangani haiba thajadene yare baba ima wado makhata birano aduga ngasigi numidang sida nachana imaga papaga buduna mufam asidagi karaidano lapna chakrasi yaragadi leihedraba leibagase thadukduna atopa leibag ama thiduna chakrasi asumna numidang aduda loyumbana mamaga mapagana phamlaga tongba yaba achouba polang ani semlami aduga mamaga mapagado polang ani aduda phamhanduna loyumbana maringjumda akanba u amaga loinada mapaga mamagado thongatuna khullado thadoktuna leptabida chatlami aduga ayuk nungthaldana mirak narak yenglaga lotuna amu chatlami chayul marigi matungda loyumbana mamaga mapagado aphangba pizaduna samchatpana akonbadadi achikpa mi kana udraba ching anigi marakta leiba phazaraba lamhang oiba mafam ama thingnarami mafam adu hek ubaga loyumbana mamaga mapagado thamduna akoiba adu harauna yengjarami ima baba mafam asidagi hena mafam chaba nungaigadaba mafamdi ani suna leirar ubra ima baba ada chaurba mana pungna paliba u pambiase asina takpadi mafam asida phattaba taibang mi amata ngasi phawba changdra habani isana haiba achungbo oigani aduga ipagi bungo tu ada isingsu leiba maline karaidano moi mapana hairiba wadubo haidi ising udene ima pabana hairiba sesingmani ada ising ko mama leiba mali law changlagi hekti yenglursi loyumbana mamaga mapaga ado puduna changduna yenglubadadi iphut thokpa phazaraba ising konguma suleirame isingi kom adugi akoibadana achauba nungkaya amasu leiba urame aina haidra mama ising leiba maledana hojikti
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯡꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯅꯥ ꯄꯨꯡꯂꯕ ꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯅꯃꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯁꯤꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯅꯆꯥ ꯁꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯛꯂꯒꯦ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯎꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯉꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯑꯐꯪꯕ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯈꯔ ꯊꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯃꯄꯥꯡꯒꯟꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯆꯥꯎꯏ ꯃꯊꯃꯣꯏꯁꯨ ꯁꯦꯡꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎꯝ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯛꯂꯒ ꯏꯆꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯣꯂꯥꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯔ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯁꯣꯍꯟꯕꯅꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯌꯣ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯁꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯣ ꯐꯝꯕꯣꯏ ꯁꯤꯠꯄꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯐꯨꯠ ꯊꯣꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯛꯄꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ 이마가 바바가디 우대나 이마 바바 그라이디 저크르기 떠오르시보 볼랑아시 담는마가 이마 바바 신나가 다 신크라바네 떠오르시보 아두가 쉬기는 뭐시나 그라이디기노 무사이디리 오다바다이네 이마 이마 바바 신나시쇼 ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯨꯕꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯏ ꯀꯔꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦꯅꯦ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ इसिंग अदुगी अकोइबदा लेरिबा अचौ अचौबा नुंग अमदा फमदुना कपलम्मी मिकुप खरगी मतुंगदा हाना लेरमदबा नुंग अनिदुबु मुन्ना येंगलगा अइगी इमागा बाबगदी होगतुना चटपा गम्बसु नते अदुगुम्बा तौकरमना मफम मसिदगी मांख्रिबनो करिगुम्बा साना कइना चिक्तुना पुखिबो ओइरबसु इमागा बाबगना मचा ऐतानदबा सोइदना लौरकनी अदुदि मतौ करमना अइगी इमागा पाबगदो मफम असिदगी मांख्रिबनो नत्रगा इसिंग असे खौरांदुना थक्लुबदगी इमागा पाबगदो मफम असिदा लेरिबा नुंग असे ओनख्रबरने इमा पाबा नचाना खलिबा असिना सिंबा चुंबा ओइरबदि नचाइसु इसिंग असे थक्तुना इमा पाबगी मनाक्ता नुंगोंदुना दुम लेरगेको लोयुम्बना ममागा मपागना ओनबा नुंग अदुबु नुंसिना नालदुना कपना कपना इफुट थोकपा कोम अदुगी इसिंग अदु थक्लमी अदुबु लोयुम्बदी इसिंग अदु फना थक्लबसु नुंग ओलमदे अदुना लोयुम्बदु करीदा कनादा ताइनगदबनु खंगदबा अवाबा अमा हाइबदु मायोकनरमी अदुना लोयुम्बा अदु यामना सावरदुना मफम अदुदगी ख्वाइदगी चाउबा नुंगजाव अमा ताप लाउना थंगतलगा चिंजाउदु मनिनखै लाउदुना इफुटकी कोम अदुदा थाधरमी मदुदा इखंग खंगहौदना सोरारेंदगी मसक मतौ फजरबी नहा ओइरिबी लाइरेंबी अमा लोयुम्बगी मनाक्ता पाइथरक्लमी मसिगी मपांगन कनबा निपा सिबु कनानो करिगी अइगी सानफम ओइरिबा मफम असिदा लाक्लगा माना करिगी असुक कन्ना साउरिबा
aduga mana sauduna thadariba iput thokpa ising koma sisu aigini haiba ma khangdaba zatla karaidagi khangani apang batai bang mina ba yengune ising asida nung achauba maso thangat laga thataki dawrene khonjel ne dana mi lising amana lawbaga chap mane Soraren phauba thak thak hekta niklewani he apang batai bang mi nangna tawriba do karino nung adu yamna thuna hanagi mafam la thamo maduda leiriba nung sing ado icham cham nung amata nate apangba mabuk chel sengdaba taibang mina onba nung ngaktani ne Lairembigi wa ado tabada loyimba nung jawo do tup launa thade aduga tung hana yengladuna lairembida Kari haiba nung sing asi apangba mabuk chel sengdaba taibang mina onba nung ngaktani haiba adudi nang icham chamba mi dinati mitrang mahai haiba phattabi nupi natraga mafam masigi saklon hongduna lutuna leiba hingchabi ama tumina layuda aduga aise taibang mi sunate hingchabi sunate ne aise ipa Sorarengi Machanupi atombi Sora leimani ne Sorarengi Machanupi Sora leima onthokna thirida laigi Machanupi amagi minglena dudi adubudi ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯩꯃ ꯈꯛꯇ ꯀꯧꯕ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯊꯣꯟꯕꯤꯕ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯦꯡꯀꯤꯁꯨ ꯊꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯗꯤ ꯀꯜꯂꯣꯏ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯅꯤ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯍꯩꯀꯣꯜ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯒꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯍꯟꯗꯧꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯔꯥ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯅꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯁꯤꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯁꯦ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯟꯅ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯁꯦ ꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯍꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯂꯒ ꯊꯛꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯁꯤ ꯅꯨꯡ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯣꯜꯂꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯊꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯄꯥꯒꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯎꯐꯨꯜ ꯇꯥꯅ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯍꯟꯒꯅꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯈꯤꯗꯧꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯛꯀꯦꯁꯨ
ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯊꯛꯄꯗꯁꯨ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯤꯒꯦ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯊꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯏꯄꯥ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯇꯥ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯨꯀꯣ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯣꯀꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏꯅ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒꯦ ꯃꯇꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯌꯥꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯄꯥ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯗꯒꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯣ ꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯄꯥꯒꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯖꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯕꯤꯒꯦꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯄꯥꯒꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯍꯟꯕꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ मुन्ना ताउको नंगी इमागा पाबगसे हानदगी कनबा ngamlaroidaba akanba leina layong amana naduna leramle अनाबा असिना मरम ओइरगा नंगी इमागा पाबगगी पुंसी से थवाइगा हक्चांगा खाइनरमदाई अरोइबा मिकुप हाइबदो यौरमलेदो अदुना अइना हौजिक अमुक नुंगदगी ताइबमी ओहललबसु नमित निनीदा नंगी इमागा पाबगसे नंगबु थादोक्तुना लाइरमलेंदा तिनख्रनिदो लाइरमबिगी वादो ताबदा लोयुम्बा हेना मपुकनिंग नुसिदुना कपलमे अदुगा लोयुम्बना लाइरमबिदा अमुक हाइरई अदुगा लाइरमबिना हौजिक अइगी इमा पाबसे अइगी नाक्ता पुंसी नुंसांगना नुंगाइना लेगिनि हाइरिबु वादुना करिनो होय मदुसु असेंबा वानी तौबतबु नंग अइना हाइगदोरिबा वासे याबा ताबा अदुदि हायो अइना अइगी इमा पाबगिदमक्ता थवाइ थारबसु थागनी हायो लाइरमबि करि वानो नंग थवाइदि थाबा यादे पामुइ नंगदि अदुदि मुन्ना तारोको नंगी लेबागसे कलक मिहौ चावबा मबुक चलपिकपा मसागी तखनबा ताइबंग सेंबा मपुबु मिराइबा फत्तबा मीना निंथौ सादुना लेरे अदुनाने नंगी लेबागसिदा नोंग ताद्रिबा इकंग थोकलिबा चाबा फंगदना लैना लायोंग कयाना नादुना ताइबंग मी कया थवाइ मांगलिबा सिंगसी अदुगा नंगसु मुन्ना येंगु नंगी लेबागसिदा करम मफमदा उवा फजना हौबा मफम यावबगे हाइबदो अदुबु नंगी फत्तबा अपंगबा निंथौगी कोनुंगददी मरांग काइना हौरी अदुगा नपल खाना खुल खरा खक्तगा मोइना खलिबसे लेबाक असिदा लेरिबा मपांगल सोनबा मीसिंग असे लोइना सिख्रगा मोइ खक्ता नुंगाइना लेहोगे हाइद अदुबु उवा हौद्रबा नुंग ताद्रबा मफम अदुदा लाइरबसु इना खुनबसु होननबा अफबा नुसित फंगदना अफबा इसिंग थकबा फंगदना अफबा महै मरोंग चाबा फंगदना लोइगे सिगने हाइबसी लाइरमबिना ताकपिरिबदो अइ वखल लोइना ताजरे अदो अइगी इमा पाबसे अइना करि तौरगा नुंगदगी ताइबंग मी ओहलनगनि हाइबदो मदु हान अमुक्ता हाइबियुने माइ ममागा मपागसे यामना नुसिरबा मालेदा होय होय ngasi haiba numit asidagi mafam asigi akoibada nangi nakhutmakna u chara lising yangkhai thagadabani u chara sing aduna hayeng mapung marai phaduna uhai wahai mapung phana palaba matamda nangi imaga ipaga se lairembi aina ana ayek yaudana masa mahu phana nungdagi taibangmi amuk hano olhalage ko u chara lising yangkhai dudi
ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ? ꯎ ꯆꯥꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯄꯨꯝꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯦꯡꯅꯖꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯪ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯣ. ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯎ ꯆꯥꯔꯁꯨ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯆꯥꯛ, ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯛꯂꯒꯦꯀꯣ. ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒꯗꯤ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯕꯨ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯪ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯃ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯕꯔꯣ? ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯊꯕꯛ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯒꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨꯀꯣ. ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯅꯨ. ꯀꯔꯥꯏ ꯎ ꯆꯥꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯣꯅꯦ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯦꯅꯦ. ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ. ꯁꯦ, ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯗꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯂꯥꯏꯌꯣꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ. ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ. ꯎ ꯆꯥꯔ ꯁꯦꯝꯅꯅꯕ ꯃꯔꯨꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯎ ꯆꯥꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯍꯨꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤꯌꯨ. ꯆꯥꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯣ. ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ. ꯐꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ. ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯣꯠ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯪꯂꯒ ꯄꯤꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ. ꯅꯣꯏ ꯂꯥꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯪꯂꯒ ꯄꯤꯅꯕ꯭ꯔꯥꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯃꯤꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯦꯍꯦ. ꯑꯣ, ꯂꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦꯌꯦ, ꯊꯥꯗꯕꯅꯦ. ꯑꯩꯗꯣ ꯏꯄꯥ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯊꯤꯡꯉꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ. ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯎꯈꯤꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯊꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯎꯁꯤꯡꯁꯦ ꯐꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯪꯈꯠꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯣꯍꯣ, ꯀꯥꯎꯔꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ, ꯅꯣꯡꯊꯛꯇ ꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯄꯁꯦ ꯏꯃꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧꯖꯔꯣ. ꯏꯄꯥ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯆꯨꯝꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ, ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯪꯗꯕ, ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ. ꯑꯉꯥꯡꯕꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦꯗ, ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯐꯥꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯎ ꯆꯥꯔ ꯃꯔꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯨ ꯍꯨꯟꯗꯨꯅ ꯏꯐꯨꯠꯇꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯆꯌꯣꯜ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯎ ꯆꯥꯔ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯁꯨ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯎ ꯆꯥꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯐꯨꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯕꯁꯨ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯎ ꯆꯥꯔ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯥꯕꯅ ꯆꯍꯤ 2ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ 10 ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯎ ꯊꯥꯕꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯕꯨꯁꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯍꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯎ ꯆꯥꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯂꯦꯞꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯪꯅ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯂꯨꯔꯕ ꯁꯥ ꯀꯩ, ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥ ꯀꯌా ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯗꯣ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ 2 ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯂꯩꯃ, ꯏꯄꯥ ꯄꯦꯜꯂꯦꯅꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯕ, ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ. ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯎ ꯋꯥ, ꯍꯩ ꯂꯩ, ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯆꯨꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯈꯜꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯄꯥꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡ 2ꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯖꯔꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦꯅꯦ. ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯣ ꯏꯄꯥ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯦ. ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣꯅꯦ. ꯇꯜꯂꯦ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯨꯔꯒꯦ. ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯂꯪꯊꯕꯗꯣ ꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕꯅꯤ. ꯏꯆꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯒꯤꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯜꯂꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯌꯥꯅꯤ, ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯤꯜꯂꯨꯒꯦ. ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯏꯄꯥꯅ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯔꯕꯅꯤ.
Aduga aina haiba wadagi mana hena su tawbiribani. Sida aibu thamoi pandaba minungsi khangdaba lairembi dawna adum yengduna leikho haibro. Kari no ni cha tombia nang ngangliba sing adubo. Aisu khange ipa Soraren. Ado aidi chatkani hairibasini. Soraren ki machanupi ataiduna. Aikhoi atombi si akan bataibang mi asibu yamna nungsi na pamlakpa maliko. Lairembi atombi duna. Is aibu taibang mi apangba sida karigi nungsi ga dawriba. Ado ipa Soraren ai loyumbagi manakta chatle ko. Gai kun he. Iya. Pai thakri ne sia. Machanupi ataiduna. Ngasidi chacharasano paba. Laisil maraktagi tumin yengbado waramani adugini. Aduga loyumbase taibang mi oizarabasu matik mayai lay mapa mamaninge awaba karino haibasu khangi. Aikhoi laireba ki nupadaydi loyumbani hena phai. Laireba ki nupasingsidi aikhoi di pamjadi pa Soraren. Karino noina amu nganglibadubo. Aduga aikhoi hojik taibang mi loyumbagi hotnaba kanba mai pakpa si uraga yamna harauba yadrine. Lebak asigi phatkidraba ningthau asidi phatkidraba lami mayam ama maikai mari thokna thadoktuna karai du uwa hawi karai da phaba ising lei karai da aphaba mafam lei haidana thiriba sinuidi udabro karigumba lami sing asina loyumbana leiriba mafam asibu hek ukibada kari oini ha Machanupi ataiduna. Adubu ipa Soraren kanba ngamdabro. Uwa yanthatli taibang mi phatte haidana sauraga dum yenglaga dong tahandabida ikang thogalaga adum lehenge hairibro. Hai madu ekte yaba natine. Noinadi napa Soraren aise tauba ngamba layam maraktagi amane adana hairiba. Layam aikhoigi su tauba yaba yadaba idana. Haima. Hui thanta nganglaga leramledana. Ichanupi khaidi amattabu leramdrene. Hoida. Taibang loyumbana thokpa maina tawjarasani. Asuk yamna matik mayai leiba mapangan kaliba. Aduga taibang mi mana kamaina laidagi hena asuk yamna kalibana. Masigi matangda ai haukraba chahi kya sei hangalaga amuk hana yengdaba yaroidawri. Somdana lairembina loyumbagi manakta laktuna mapa Soraren haiba wasing adu loyumbada yam harauna tamlami. Adubu loyumbadi maduda yam ka hena harauba phauramde. Maduda lairembi aduna. Karigino aige wase taraga nangi maithongda yamna harauba mami amata taba udribasibo. Adugane se ngasidagi nangi chana thaknanaba singse ai isamakna thonglaga nungtigi nanakta thilakladabani. Aduna hazikti nang haraurodana. Aigi nakta aigi ima ipana nung onuna leiribase. Nang kaurabro Sora leima. Oh, adugi oire nang hojik phauba harauna momo noktribaside. Ado kuiraroye nangi aningba apama pumba thungadaba. Hauriba upa wapal singsina ahanba yining hunduna mahai mapan saduna mapung phana palaba kumduda. Aina nangi ima pabase ana ayek yaudana nungdagi taibang mida walhaladabani. Loyumba haraurab tawna. Adudi aina ngaigadoribase kum amakhakta ngaire ko lairembe. Yenguni mana haraubase masak yamna phasayimi. Ngaire aduna hojikti yamna warenuko. Adugane aingonda nangna Sora leima haidana kawbudo kawganu. Nangdi aingonda leima haina kawo. Hoi leima. Yam nungsida aigi loyumbase. Adudisi aina purakliba nangi chara thaknanaba singse chathoklu lawo. Nangna charingaida ngahakta sanaruge ko. Loyumbana chak charingaida lairembido phazaraba chingmai aduda uchek waya singa sanarami. Numit asidagisu lairembina loyumbagi nungtigi chak puraktuna loyumbabu nungsina pizarami. Aduna lairembigi loyumbagasu phongdoknadaba thamoige aronba nungsi mari amasu thamnarami. Aduga mapa Sorarenasu ching adigi karak aduda phazaraba turel amasu semdana turel adugi luraba phazaraba ising aduda nga makhal kayabasu Sorarena thambirami. Adubu tha kharagi matung loyumbana thariba pak chawraba uwa uhai wahai sing aduna anoba yening hunduna
Haira kayagi mapan sarak pamatamdadi leibak adugi phattaba ningthau lakpagi yamlaba lanmising aduna loyumbana chahi kya singna semgatjarakliba mafam adubu thengnakhirami madu hek thengnabaga lanmising aduna harauduna konungda hallaga ningthau lakpada tamlami ningthau lakpasu lanmising adugi paw adu tabada harau mankhraduna lanmi kharaga amuk laktuna yenglami Onthokna thajaki ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯐꯪꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯇꯥꯕꯁꯨ ꯐꯪꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯥꯟꯊꯠꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ 10 ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯝꯅ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯅꯥ ꯁꯪꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯅ ꯍꯧꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯥꯠ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯊꯥꯖꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯄꯪꯁꯥ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡꯆꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒ ꯁꯝꯅꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯈꯪꯂꯝꯃꯣꯏꯅꯦ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯤꯔꯨꯡꯇꯦꯟꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯥ ꯑꯃꯇ ꯀꯥꯞꯄꯒ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯈꯤꯁꯤ ꯁꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥ ꯆꯥꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯤꯔꯨꯡꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ 500ꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯍꯟꯕ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯈꯤꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯂꯥꯎꯍꯩ ꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯁꯪ ꯑꯃꯥꯟ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯦꯠꯄꯁꯤꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤ ꯏꯪ ꯏꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯃꯒꯤ ꯑꯁꯪ ꯑꯃꯥꯟ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯊꯛꯇꯒ ꯆꯠꯄ ꯐꯪꯗꯅ ꯁꯤꯔꯗ꯭ꯔꯥꯗꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯪꯖꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯃꯟꯗꯅ ꯇꯨꯝꯕꯨ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯦꯗ ꯎ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯐꯖꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯧꯏꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯎ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯐꯖꯕ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯦꯝꯒꯗꯕ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤꯅꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯥꯕꯅ ꯐꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯅ ꯂꯩꯔꯨꯡꯇꯦꯟ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯆꯪꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯣꯔꯥꯂꯩꯃꯒꯅꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔꯥꯂꯩꯃꯅ ꯃꯄꯥ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯄꯥ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯒꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯩꯀꯣꯜ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪ ꯆꯤꯡ ꯇꯨꯔꯦꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯍꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤꯌꯦ ꯇꯣ ꯏꯄꯥ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯖꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯨꯡꯇꯦꯟꯅ ꯀꯥꯞꯇꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯄꯥ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯕ꯭ꯔꯖ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯂꯩꯃ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯂꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯪꯇꯧꯗ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯂꯩꯃ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯤꯕꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯠꯅꯔꯨꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯌꯨꯝꯕꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯋꯥꯔꯛꯍꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯩ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯅ ꯂꯣꯏꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯅ ꯂꯣꯏꯌꯨꯝꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯁꯣꯔꯥꯂꯩꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯍꯥꯠꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯁꯣꯔꯥꯂꯩꯃ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯉꯥꯎꯈꯤꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔꯥꯂꯩꯃꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ
ngasigi numit asidi aigi khwaidagi laibak phaba nungaiba numit haibado oiredra hai lamisa hojik saji phabagi muhutta lairembi asi oina phanaraba tausi ma nanthokhanba yaba natheko aduga lairembi asibu aigi nupi oiduna mafam asida ibani khakki phajaraba konung amasu yamna thuna sananaba taurasi nungairedga ngasidi oi ningtho adudi laitin phananaba heloisu phananaba aikhoigi mahaigi polam yawa pochai singse lirung tenda mahai sonduna lairembi asibu kaptuna aikoi phajaragi iningtho ngashiri iningtho aikoi ra pudura hek hek chatliba mahaigi polam sing asigi mathau laidara karino moina tawribase hera adudi noina ngambra aina ngambra haibado yengnaba tare lanmi sing aduna is karino lairembi sina aikoi tawribase hai soranba ngamdrene aikoi roina paidurine ningthau lakpana mahaigi liring tendo mantra sulaga kapune noibo oi ningthau mit pangma ngamdre ya pandire kaida mu makre lairambido somda mu lairamine hera lanmi si question sine ningthauna ngosigi lairambi si phaduna aigi oiba phangdabadine umang sei mai thaduna tumna manghangadabani maigi mamangda karamba lai leiba ngamge habido yenge ba somdana soralai mana tawribado mapa sorarena uduna loyumba aigi cha tombi se hana mukta kallu chone aduga aina piribe thangado thangbu thangat khrabadi I taidriba phawba thadaba yade ko loyumba hoi pa soraren khangani darang siri chahi kya aigi thamoida sawba pendaba kya na umduna chaktuna leiribase ngashiri pattaba ningthaw asigi manga kaktuna aiga sawba pendaba se kokhlagi hey kana no leiramu khangani darang siri soralai mena aigi loyumba lakle aigi mating pangba aigi loyumba lakle ningthaw lakpana kanano mana magi loyumba lai haina harauribase lanmi sing aduna iningthaw angawba samu achoba ba uwa singse ne khairaga aikoi tamna chelakni male li iningthaw hai siri samu na te iningthaw mini ne adusu nungsaguna mapangan kanba mali ne ningthaw lakpana hai yarisina tanjasida asukana changlo lipsina karigino hai konung yunna ba chel horake thawai bu hinglabadi kuna thoba mamaina lakcharasani lanmi sing umanga se mai tharo hai ai lanmi kauruge lanmi sing aduna ining thodi sengkhreni adudi aikoi umanga se mai hana tharasi lai sanga pungamdana ba lanmi sing aduna umanga do mai tharami mai aduna lairimi soralai mana changmangam jabasu loyumbadi thangduna chongsinduna sensilai madu ubada lanmi sing adu kiduna senarami Shigi lai nupa shidi mai changdei aduna aikoi thawai hinganaba chelobana chungani loyumbana chelo karai jana chengenge chelu ni noi soralai mana loyumba phattaba lanmi sing ase amata lena thaganu ko moigumna phattaba taibang mi sing asina malem asida leiriba makhaidi malem ase mang takpa natana afaba malem ama oiba sungam ngamlaroi dabani phattaba sing asina tharamba mai sing sidi onthona kana chalak ene Ipa Soraren, may se mutamuthat piyo! Machanupi soralai mana mapa Soraren da haizaduna, Soraren mapa na chagliba mayado akan manong tahanduna muthat kirami. Aduga, loyum mana lanmi sing adubu tana duna hatlaba matungda, loyum mana lanmi amagi sagol tongduna, ningthaw lakpagi matungda amung tana kirami. Loyum mana thang paiduna tana rakpado ubada, ningthaw lakpado kibana, kanna lauduna sagoladu thawrami. Masibu lairamira aigi tungda achuk chawkraba thanga se paiduna tanaragliba sibo aduga aigi lanmi sing aduna karai da lehokrabano soidana siramlagari he sagol ningthawai bu konung yawnanaba kanna chelune natrabadi ningthawai se yamna phajadaba mawong amda sirani hai he lairamira khangdaba nupa nang lehoro aisu konungda chakjakhrage noigi manakta amuk khana ilaksana roige ningthawai gi waga
mawa amata loba natin hey sagwa nang kan na chilun hey pattaba ningthau karigi miki thi amagum na chili ngaikho natak na thauna leirabadi ai galan thing na kisi aduga na thabak ado thang asina phakkairaga khongpak asina net khagi khangani dana ish othona ki ba wa me ama hai nei ai nang iwa do ta di ai nang ne horo ai bane ai ko nung yogdu redra lao khangri dra hosik ti ngashiri konung masai opul ta na thugai dina ai gi chahi kiya gi ashaubagi mai se muthak lage dai Ningthau lakpa no konung odu de hek chensilakpaga yamlaba latmi mayam ama khulai apha phaba paiduna chenthoraklami aduga loyumba tamna lerung ten kaptuna landaraklami adubu loyumbagi Soraren na piba thang aduna lerung ten singadu kakthatuna lanmi singadu tamna chongsilaklami aduga yamlaba konungi lanmi singadu loyumbana mathang halaklami aduga konungi thongjawadu loyumbagi khongpakna kaukhairaga amung changnaklami oiriba phibam aduda konung adugi manungda ningthongna otnaiduna thanamliba micham miyam sing adudi yamna haraurami aduga lanmi singdi mamai mako khangdana mathwai hingnanaba chenarami adubu loyumbana phattaba lanmi sing adu tana dana sum halakpana ningthau lakpado kibana magi kada phamu makhada changduna lotkhirami aduga loyumbagi Athouba akiba phanglaba matau adu Sorarenga Machanupi Soralei magadana tana layam ataisu nungthaktagi leichil marumdagi yeng duna leinarami Soralei mana ipa Soraren aigi loyumbagi Athouba sidi phaba koba leitre magi Athouba sina phatrabadi konung asida leiriba midi lairedana ten kang phauba amatu uba phanglaroyi ichana hairibado asingbani adubo loyumba sei afaba asonba mi singbudi khut thadene mana haliba singa sidi konung asigi phattaba mi singsini adubu phanu oiduna su magi Athouba sei khamdaba yati natrabadi lairei pak asida asiba mayam asigi thawai singa sei thampham amata leiraroine asibagi layamana asingmani takpiribado aisu asiba singa sigi thawai honba wadana pothariba sini aduga siba singa sigi thawai singa sei afaba thawai amata yaudabani na noroki komda oina loine thadajaram labani aduga amana noroki kom sisu phattaba thawai singsina yaman khibana challoidabagi mami su ure aduna phattaba thawai singse but plague onduna khara amadi chen khibiyana su leire Sorarena sumdaurasi loyumbagi Athouba se phathanaba ichanupi nangne loyumbagi nung olaba mamaga mapaga do taibang mi amuk hana olhanduna loyumbagi manakta yamna thuna muktapo natrabadi loyumbana pairiba ipagi thanga sei piro haiba yagadabu mantre hoi pa Soraren Soralei mana loyumbagi nung olaba mamaga mapagado taibang mi amuk hana olhanduna masada ana ayek amata leihandana loyumbagi manakta poraklami loyumbana mamaga mapagado matam kayagi matungda amuk hana masakana uba phangjaba aduda loyumbana pairiba thang adu thadaduna mamaga mapagagi manakta chinchinduna konduna kaplami mamaga mapaganasu loyumbabu makukta nanthaduna kapna thembirami loyumbagi matau adu ubada konung aduda leiramliba maraibak thiraba miyam aduna khuba khoduna harawa phongdoraklami aduga ningthau lakpa aduna loyumbagi khulgi mayamba lukhoiga chaklambagana kangkha makhadagi masam phoiduna chingthoraklaga miyam changduna kawbunetba phoiba tawduna tamthina hatlami ningthau lakpana heksibaga chahi kaya matam chadana nonglikna taramba adu mekobasidagidi ipa Sorarena lebak sinba thungna mapung phana nongkanna chuhanduna lebak miyam adubu harawhalami aduga ningthau lakpana semba phattaba khul khara aduna ising isau thokhanduna loina mangta khalami asumna tha kharagi matungdadi leibagado pukhri turel pumba ising marang kaina yauduna lahuba ingkhol koibusu yaurami aduga miyam singnasu loyumbagi wa induna leibagado sin thungna uwa thanduna afaba leibag afaba khungangama sengbat hanbada natana leibag adugi matik chaba ningthau ama khanduna ningthau pham haptuna konung adubu ningthau amadi leibag miyamda loyumbana sinarame
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔꯥꯂꯩꯃꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔꯥꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯣꯔꯥꯂꯩꯃꯕꯨꯁꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗ ꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯣꯔꯥꯂꯩꯃꯒ ꯂꯌꯥꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫